Республика государственноһын күнүн көрсө Дьокуускайга Ярославскай аатынан музейга бөдөҥ государственнай политическай деятель Илья Винокуров төрөөбүтэ 120 сылыгар аналлаах «Дьоҥҥо аналлаах олох» диэн быыстапка арылынна. Илья Винокуров республика олоҕор сайдыытыгар сүдү өҥөлөөх киһинэн биллэр. Кини сэрии кэмигэр Саха СССР Совнаркомун бэрэссэдээтэлинэн үлэлии сылдьан Уоттаах сири кэмигэр үгүс дьону сэргэни хоргуйууттан быыһаабыта. Маны тэҥэ олох бары салаатын өрө таһаарыыга үгүс кылааттаах. Доруобуйа харыстабылын наркомунан үлэлиир кэмигэр сэллиги эмтиир санаторийдары, балыыһалары туттарбыта, оҥорон таһаарыыны улаатынарыыга элбэх үлэни тэрийбитэ. Оттон биир үтүө тоҥото диэн литературнай нэһилиэстибэ боппуруостарыгар бу Алексей Алексеевич Кулаковскай, Алампа, Неустроев айар үлэлэригэр сөптөөх сыана биэриигэ кини эмиэ улахан сөптөөх хайысханы тутуспута. Бу биһи дойду республикатыгар барбыт научнай үлэлэргэ эмиэ сөптөөх көмөнү, өйөбүлү оҥорбута.